sa pagyaman ni Filomena Yago from Maui, Hawaii. Rugyan tayo daytoy apan nagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa ti kararag tayo, ti intensyon ni Levin, Kelisa, ken ti pamilyada. Kakabsat at tangal daw rambakan tayo, ti piyesta, ti Sagrada Pamilya. Ti pamilya ni Apo San Jose, ni Apo Santa Maria, ken ni Apo Jesus. Dahito nga pamilya ti pagtuladan tayo,
Dahito nga pamilya, ti pagkamangan tayo, nga isuda ko ma, ti mangidaulo ti pamilya tayo, nga addan na saya at nga galad, panursuro, kin nasaya at nga panagbiag. Agyaman tayo kadagiti parabor, kin imbag ti Diyos, ipapaay na iti pamilya tayo. Tapno maikaritay nga rod ang makiranod, iti dahito na santuan ang misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asikan managayat. Itinapakumbaba anakem ko na tayo agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasidak kuma. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, apo mga sikat, apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, apo mga sikat, apo mga sikat. Mga sikat, when na po mga sikat, iti kangatwan, kat dito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakenda, ibunan nagtaka, itanog nakapagrukbaban daka daydaya, wenda ka agyaman kam ken kagapu iti naindaklan na dayag mo, gloria iti Diyos iti kangatwan, apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama aman nakabali namin, ket sika pumiyang Jesucristo, bugbog to anak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Iti kangat
Kasyan na kami, sika kadagiti basbason ti lobo awate arararaw mi sika situtugaw iti makanawan ti Ama kasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatuan Jesu Kristo tinasantuan iti timbuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo nga inted kada kami, dagiti natanok a pagpatulad, tinasantuan a pamilya. Ipaay mo ka di tatuladen mi daytoy a pamilya, babaen ka dagiti bertudes, arumbeng a maisanay iti uneg ti balay, kenti panagiinnayat, tapno maragpat minto asiraragsak, dagiti agnanayon agungguna iti balay mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Sirak. Nikan ti Apo dagiti amma iti pammalubos, amang ituray kadagiti anak da. Ket inbilin na kadagiti anak, atong palanda dagiti innada. Nura amam ti amam, na ikarumon dagiti basol mo. Ket no dayawam ti inam, kasla agor-ornong ka iti adu a kinabaknang. Nura amam ti amam, paragsakan da kantumet dagiti anak mo. Ipangag ti Apo dagiti kararag mo. Nutong palam ti Apo babaan ti panagdayaw mo iti amam, ken panang paragsak mo iti inam, ikkan nakanto ti Diyos iti atidog abiyag mo. Anak ko, taripatwem ni amam inton lakayen, di mo ikkan ti pagsakitan tinakem na, bayat ti panagbiag na. Man nakaawat ka uray agkabawen, di mo tagibasiten itatana salunat ka ken kapigpig saam. Dinto malipatan ti Apo ti ayat nga impaay mo iti amam, tumulong daytoy iti pannakaikaro dagiti basol mo. Ti sao ti Apo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo ken agbiag kas mayan nurot iti pagayatan na. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo wen nagasat dagiti agbiag kas mayan nurot iti pagayatan na. Lakamem tu ti bunga tinagbanugam, ket naragsak, ken narang ay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas kadagiti narukbos nga ulibo itilik mo ti lamisaan mo. Kasto ito ti panakabendisyon ti tao nga agtulnog iti Apo. Bendisyonan nakakumati Apo manipudsyon, kaya't makitam ti irarang ay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo.
Iti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo karagiti taga Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Diyos, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ikawesyo ti kinaman nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiin nanos ken nagpipinakawan kayo na adda pagkunaan ti maysa iti sabali. Masapul nga pipinakawan kayo, akas iti panang pakawan ti Apo kada kayo. Ket karagitoy amin, inayon nyo ti ayat ama magsinggalot anan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo tagturay kumakaragiti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo iti may sa abagi. Kanayon kumangagyaman kayo. Agtalina ed kumakaragiti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo karagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno ti puso yo iti panagyaman iti Diyos. Ngarod, amin nga aramidan ken sawenyo, aramidan yo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama babaen ken kuana. Babai, agtulnog kayo karagiti asawa yo ket diyo rangranggasan ida. Anak, agtulnog kayo karagiti naganak kada kayo, tadaytoy ti makayayo iti Diyos. Amma, di ruruden dagiti anak yo tapno dida maupay. Ti sao ti Apo. Di nakamabaybaya, hintay amin ni kanta. Alleluia, alleluia, hintay amin ni kanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Kalpasan ti papanaw dagiti mamasirib nagparangken Jose iti maysa nga anghel iti Apo iti maysa at agtagainep. Bumangon ka kinunana, inkaipakni dagiti agina ijay Ehipto. Agyan kayo sadyay aginggat ibagak a pumanaw kayo. Tasapulen to ni Herodes ti ubing tapno papapatay na. Bimangon ni Jose ket idi dayta arabii impan na dagiti agina ijay Ehipto. Nagyanda sadyay aging gati ipapatay ni Herodes, na aramid daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen ti propeta. Inayabak ti anak ko arumwar ijay Ehipto. Idinatayon ni Herodes nagparang ti maysa nga anghel ti Apo ken ni Jose ijay Ehipto babaen ti tagtagainep. Bumangon ka kinuna ti anghel, iyawid mon dagiti agina iti daga ti Israel. Natayan dagiti nang panggep amang papatay iti ubing. Bimangon nga rod ni Jose, innala na dagiti agina ket nagsublida ijay Israel. Ngem nagbuteng ni Jose nga agtaeng ijay Judea, idi maamuan na nga ni Arkelao nga anak ni Herodes
ti simmukat nga ari ti Judea. Babaen ti tagtaga-inep, napakdaaran manen ni Jose, kat napan ije probinsya ti Galilea. Nagtaeng ti ili a Nazaret. Iti kasta natungpal ti kinuna dagiti propeta, maawagan to iti Nazareno. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning, Apo. Merry Christmas, Fiesta ti Holy Family. Sapay kumata dagiti pay pamilya tayo ket maawagan mo't nga sagrada. Welcome kada kayo, Apo. Adda naggapo ti Kawayan ay Santiago Isabela. Adda mo't Ilagan, ito'y da pala Salcedo nga agkikita. Welcome kanyayo, Apo. Adda Tagaluna, adda Kabarbaro nga Rupa, damot taga Candon Sete. Nyapay, damot taga Kalangkwasan, welcome kay lata aminan. Nasaya at nga panagkikita, nasa graduan a pamilya. Sino kada tayo ti mangiklaim nga perfect ti pamilya na? Hello? Awan? Awan. Iti sa myth kunana. Guni-guni laeng no ibaga tayo nga ti pamilya tayo wenno makabirok tayo iti perfect a family. There's no such a perfect a family. Awang ka makabirok dito'y lubong ti perfecto a pamilya. Guni-guni laeng. Tati pamilya tattao tinagyan na tattao tayo. Awan ti no pamilya nga tati anghel awon no anyad tanak isu perfect nga taa. Ngem nahabang agbibiyag tay ditoy daga awan ti perfect a pamilya tatattao tayo. Addalat ta masaktan, addalat ta mabainan, addalat ta ma-reject, addalat ta maliputan. Addalat ta ti pagkurangan ti pamilya. No di babae ka agpungtot burara, di lalaki tuumam. No, di lalaki mo ti agloko, di baba, no na di babait na singpat, di lalaki mo ti agloko, uray kas ano pa ng patanor mo dito pamilya, addan tulat ta pagkurangan dagiti anak nga daduma, iso nga awan mahantay mabirukan dito ilubong ti perfecto a pamilya. Adda may nga akulait na pan naki-Christmas program, gapot na di mo ilang mabunbunot tanagan nan, siyak man ti agpaayayam sigurado mga bakak ditoy kunana, anyat paayayam mo, pinatangsitan ti asawa. Maysa-maysa nang i-offer ti asawa nga pinatangsitan ka no, diya ka mo no nangabak da amin, Salcedon sa dayjay. Pinatangsitan ka no ti asawa ta mga abaken. Awan ti perfecto, awan ti urain niya kung kunatayo. Dapay may nga nagkuna nga, no kaya mo ti agbakasyon, ibatim ta problema, ije balayo kunana, iso nga haamo nga itugtugot ta asawam, isugad ti problema. Uray no niya kung kunatayo, hantay makabirok, iti perfecto a pamilya. Ngam anya ti mabalin tayo nga pagtuladan tayo. Oray ka de Maria ni Jose, ni Apo Jesus, ang mga perpekto. Isugarod nga binalak ni Jose nga asawaan laeng ni Maria nga nakatulag kanyanan, ngam ilimot nanto nga isina. Taapaya ti problema ni Jose, haan namot nga aramid. Haan mga perpekto, haan na mga aramid. Iso nga ang uray isudahan nga perfect ni pamilya. Tauray kanya tayo, hantay makabiro. Itilubong ti psychology ka, kunada, i-process na tayo, no, kitaan da di kabibiyag tayo. The first one who love us is our family. Isuda ti imuna nga nangayat kanya tayo, but sad to say, isuda matla ang ti imuna ang nakapasakit kanya tayo, intentional man, wano saan. Isugarod nga adda punto, isugarod nga adda ilom ijay puso tayo, no hantayo nga maiprocess dayjay, adda sakit jay kaunggan tayo, hantay nga maliklikan, datay mutlaeng. Pamilya tayo mulatim mo na nga nakapasakit kanya tayo. Uray siyak mat, nya mo ti isyo nga number 1 idi, rejection. Nga pa yan, nayanakak 1974, 1976 ni ading ko, 77 di may sa, opat pa ilatawang ko, duwan ti ading ko.
Kayat ko man wano saan nariknak ti rejection apaya no maturog kami kudkudkudan ni amang ni jibukot di maysa ni inang di maysa sino mang kudkud kanyak idda adigi ingkadjay adigi ikudkud mo. Saggay sada nga rod. Mapang kami agdapil, you know agdapil? Oh. Unas sugar cane. Habang kami agdapil, ni amang ko nakakarga ti kuribot di jay may nga ading ko ni inang ko uban na jay parbangon awang pay mulat silaw. Sino mga wit kanyak awitum ta kuribot. The feeling nga handak kay kayat handa nga panggep nga nasaktan, handa nga binalak ngam di sitwasyon nga nangitid nga kaslakas jay. Kuno ko nga imprasis aking gana tataka agsasakit payla nakam ko akad dimagadan. Amo pakataktakan ti kararwada ngam apay mataktak nga takararwada. Dili nga kasla ko maisudat imo na nga nangayat kada tayo isuda mo lang tim mo na nga handang enggagara nakapasakit kanya tayo. Keday toy lubong tayo. Dito'y biyag tayo, haan nga perpekto, ngam anya nga ti mabalin tayong aramiden. Wan ti pamilya tayo, saan a perpekto, ngam mabalin nga pagbalinan tayo met anasantuan. Haan nga perpekto ti pamilya tayo, tawan ti perpek, ngam di pamilya tayo, mabalin tayo nga pagbalinan anasagraduan. Anya ti advice ni San Pablo, anya ti kunana ni San Pablo, kunana, ikawusyo, ti kinamanang nga asi, kinaimbag, kinakapakumbaba, kinasingpet, kinaanos. Haan na nga imbaga, nga agbalbaliw kayon, haang kayto nga agbasolen, haan, habang nga agbibiyag tayo, addan tulat ta masaktan, addan tulat ta agkamali, addan tulat ta maliputan. Haan na nga imbaga ni San Pablo, nga agbalbaliw kayon, awanin ti agbasol, haan. Kayat na nga sa uwan dati advice ni San Pablo, kinamanang nga asi, kaasyam, kinaimbag, ikawusyo, kinapakumbaba, no, adda tumangsit, agpakumbaba ka. Iso nga rin nga nakigtutak, adda kinasar ko, nalpas ti kasar, iji reception, or orayon mitimakan, nag-advise di may isa nga ninang, kunana, ti kararag ko kada kayo, haang kayo nga agap-apa, hang kay pulos agap-apa, pulos ko na napay la, tinangad ko aday tanganinang, pakabiro kam ti pamilya nga agap-apa, uray nga tan umul mo no, kasano apa umul no, agkinkinudot na tan, at dalata nga pag kinaawatan, uray niya kung kuna tayo. Iso nga kuna ni San Pablo, ikawusyo dagito, kahit na nga sa uwan, tattao tayo anarukop, ti pamilya tayo, tattao anarukop, ngam no ikawus tayo dagitoy mabalin nga agbalin nga nasantuan. Apay nga kunana daytoy, apay nga pagbalinan nga nasantuan kitaan nyo. Ada pagkurangan ti pamilya tayo, ado dagiti pagkapsutan, ado ti nagbasol, ado ti nairororoman, ngam no idadaton tayo latakin ni Apo Dios ag-survive ken natibker dayta a pamilya. Tinakasaksakit di pamilya nga haan na nga ammo ti agkamang ken ni Apo Dios. Adamo nga taamoyo, adamo nga tanakit-kita yo, uray siyak, indakdakkel mi matilmad la ikarit mi aka, sa nga tarayotoy kami ngam, uray awam pa idaton mi ngam, mapang kami, makaasin na po Diyos, di ti galad nga na isuro, mapang kami makimisa. Kaya iso ati mga iwan, adamo dagiti kakabsat nga, nakagaggagat nga pamilya, uray Domingo, agpatpati di simbaan, agar-arado dan, agpatpati di simbaan, agraraep dan, nga makitam di pamilya ka, no, dalabasit panubok ka, naupay, naabak, narigat nga ag-survive apaya, haan nga nakakawus dagiti galad nga ibagbagan ni Kristo. Medyo hang ko magustuhan, dahi final prayer na daytoy, dahi kwa tayo, dahi final prayer, ito'y misa tayo. Anya ti kunana, kabayatan ti panagrigrigat mi dito'y daga, kunana, lakamon minto kumamot ti ragsak, apay ti biyag tayo dito'y daga, panagrigrigat lang nga kanayon matan. Hello? Apay nanipod ng asawa ka, impyerno lang nga kanayon mata. Di ka pa iladarson ti matay no kasjayaan? Apay ti ko na tayo, at dalat ta panubok, ngamantay nga ibaga, nga, tutuok latamot, kalbaryo latamot ti biyag tayo, haan enjoyan tayo, at ibipay kaadda ti pamilya tayo. Uray no, agpungtot ta babae, dapat ta ka mga mamarte ka lang, maturog ka taruar! Outside da kulambaw,
To nakaturog ko, umay na mula sirsiripan, agang anges pa yung ngata, kunanan tumalaang. At dapin nun to na ang masapul nga, nanaman, ragsakan, enjoyan tayo. Iti kaadda ti tunggal may sa kada tayo. Haan ang ako na tayo mga agrigrigat, impyerno, anya mo day tawan laki, di mo dimla makita mo ti grasya ni Apo Diyos. The mere fact nga, adda pamilyang payla, ang kagrasya day tanga nagdakkelan. Adda payla katakunay-nay mo, adda payla kadkadwam, adda payla tatangkin nanang mo nga, pagkamangam no agkurang ka. Haan nga nakinaimbag ni Apo Diyos daytan. Nagriga mga ibaga tayo ang Apo, ti pamilyami ka, puros tuok. Nyamot. Madalat tamat, piman. Danadamag ko may sa pamilya, hanak mo nga chismoso. Mas nagchismoso kay mo ti kunak, Di ka numay sa nga pamilya, di ka numay sa nga anak nga baro, gimatang ka no ti sidana nga bulilit, in English, fish. Linuto na kanok hanak nga ikan dagiti pamilya. Kakabsa na anya mo data nga anya mo ti panursuro, anya mo ti mula datatang kinanang itang nga klase sa bagay nga makastrik ni Apo Diyos. At dalat tamot akas di nga pamilya ngam ti ibagbaga na ditoy pamilya tayo haan man a perpekto nga mabalin nga agbalin ana santuan kas ano nga agbalin nga nasantan dualaeng ti rason na anya daya ikawus tayo dagiti imbaga ni San Pablo na dya dagitoy kunana ikawus yo kinamanang nga asi kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, kinaanos, kunamot ni Sirak, iti maibasa, no respetwam, dayawam, daamakin inam kasla agururnong kan iti kinabanang. No kaasyam dananang kintatang mo, umatidog, tibiyag mo kayat nga saun, blessing dayta. Isu ti sangka kunak, apay orida kami met nagdalyasat kami met aday tay no nabarteken no agpunton apa kariten na dagita nagan so ti kunak apay hanyo nga ammo nga no dangram ti kameng ti pamilyam ke malas ti kasukat na agmalmalas to ti biag mo no hanggang agpakawan ngem no ayatem uray no adda pagkapsutan na bendisyon grasya. No ikawus mo dayay may sa maawagan dayta a pamilya uray adda pagkapsutan na basta dengdenggen na dayta a pamilya. Maikadwa nya ti pagkunaan tayo nga nasantuan ti pamilya tayo uray haan nga perpekto. Kitaan nyo da Maria ken Jose, ni San Jose. Anya tinararamid ken kuan na pinalpaltiingan ti anghel. Ipanaw mo dayta ubing. Umuna di ko nakngarod idi na minsan dayjay iti nga inlawlawag ko ka siguro oray ni Maria idi imbaga ti anghel nga agsikog haan nga namna minsan siguro para kanyak lang nga nagparang kanya na taapaya baka series namin ano nga nagparparang ta idi agsaon ni Maria agkantan ka toy pusok iday dayaw na ti Apo nagsirib meten kinagubing oray mo ni Zacarias idi nagumel di nagparang ti anghel ken kuana the same nga anghel daytoy Gabriel. Idi nagparangkeng kuana nagumel siguro nagparparparang laeng kini Zacarias ngem lang nga nakasurat. Kaslakin ni Jose kita inggagay ti anghel no nya ti aramiden na namin ano nga nagparang ti anghel iliklik na ta mapapatay madangran isubli na. Isu nga namin adu nga nagparang isu nga ti pamilya tayo met no kuna tayo laan tayo mga orayon nga agparang ti anghelen anggam no dayta nga pamilya no adda no dengdenggen tayo ti plano ti Dios idta nga pamilya no guided by the Holy Spirit kuma dayta nga pamilya na santuan lataa uray pay narukop uray pay nakapsot dagiti kameng na uray pay no nagbasol no adda pa nagpipinnakawan ken pa nagsisinarakoy maawagan lata nga nasantuan a pamilya. Haantay mga maibaga nga nasantuanan ka agnanayon dayta no. No idaton mo ta pamilyam kini Apo Dios masubok to latta. Ikkanan to latta ti panubok kin problema. Ngem di puso tayo tapno agbalin nga nasantuan dayta nga pamilya tartarigagayan tayo padpadasen tayo nga ikaamang kini Apo Dios. Kin ipateg tayo at itonggal maysa. Pamilyam dayta. Kunak nga rod, uri nagajay,
Dagijay kay eskwelahan mita, nagbaling kami mga kaslang pamilyan ka, nasaysaya at no, regular tayo lata ako mga agkikita, no, hantay man nga perfect nga adda, at least adda pa nagkikita. Taapaya, sa tay tula makita, tipatag tito, mari na, tipatag titong galmay sa no daduma, no, adda sumina. Nagsakit nga kitaan nga, daya may isang pamilya, kasi atay la, agkikita no adda na tay. Di pampamilya tayo ko, di tayo masango, nakabisbisi tayo, nagaduti rason tayo, into no adda na tayo, sa tayo agkikita, di mayat no dinumingo kay nga agmina tayo, ta dinumingo kay nga agkikita, na ibos kay taon. Haanri naan tayo, i-value tayo, no addaman kamang ti pamilyam nga nangilugis kanyam, ngam ijay ka nga pimigsa, you should thank them. Agyamang kalatakan niya data apaya, ijay ka nga timmibker, ijay ka nga limaing, ijay ka nga natubay. No addamat pamilya nga kamang mo nga in-encourage na ka, idi agkapsot ka, agyamang kayo kadakwada. With grateful heart, nga daytay siraragsak nga puso. No daduma ka, tinti agar-ari iti unag ti pamilya ka, ala sakit tinakam, bumalbalas. Aging ganan ton nga dagita, may sa nga dara, nagaad dayo, tiri nada. Nagdagsen nga ibagbaga tayo no daduma nga, mas close ko pa'y dijay, hang ko kabkabagyan ngam di kabkabagyak. Aging ganto dagiti apo tayon ka agsisina da, nagalas. Haan? Katata da ito, gaputa da iti mabalin tayo nga ibaga, ikawas, dagiti imbaga ni San Pablo, maikadwa, dengdenggen ti Diyos, kasla kini San Jose nga pinaltiingan ti anghel, sumursurot iti pagayatan ti Diyos, mabalintay mo't nga i-claim, nga dayta nga pamilya tayo, tartarigagayan na ti agbalin ana santuan, no, dengdenggen tayo mo't ti Diyos. Congratulations na dakay ditoy, at dadananang kintatang, at dadagiti anak, nga umay makimisa, tatanga Domingo, oray sa dino man nga lugar, kadagitay dumdumngag, tartarigagayan nyo di pamilya yung idaton kini Apo Diyos, at datarigagay na nga agbalin nga nasantuan. Congratulations, no buo kay pa'y nga makimisa, at damo dagiti daduma, nakapingpinget, nga makimisa, hana mo maayaban nila kay nataapa yan no sumangpo di balayda, Apo barbaridad mo, biyag na. At damo dagiti daduma, umay jay lalaki, jay babae haan, taapaya, sa balit ipakaupayan na, nagsayang. Isong ano, congratulations kung nakpailaang no, mabuo paila jay pamilyang umay agdaydayo kini Apo Diyos. Yung tarigagayan paila nga idaton kini Apo Diyos, kunak nga roden. No, sursurwan nyo dagiti anak, apuyo nga agbasa, agbalin nga nalaing, sursurwan nyo nga agtrabaho, tidabes nga maisuro dayta, talik kini Apo Diyos. Panagbuteng kini Apo Diyos. Uray no inya adin no ti sarsarangaten da no adda nauneg nga relasyon da kini Apo Diyos, handan to nga basta maupay ken maabak dito nga lubong. Ala kada kayo nga agtartarigagay, kuna tayo, ala maibilang tayo kumamot adagiti pampamilya tayo nga nasantuan. Haan nga perfect, ngem tarigagayan, kagbalin nga nasantuan. Hantay nga maibaga nga nasantuanen nga buo, ngam no tunggal maitublak, tunggal maabak, arakupen, idaton, tarigagayan nga agbalin nga dayta nga pamilya ka buo, tartarabayan ti Diyos, ikawus dagiti kayat ni Kristo, kanya pa ilang ortibiruken tayo. Haang kumamot ang nga dayta nga pamilya, kaibilang tayo nga panagtutuok dito'y lubong, haang kumamot awan nati kasjay. Masapol ang nanamon tayo, ti patag ti tunggal maysa, nanamon tayo ti ayat ti tunggal maysa, ipari na tayo ti panagkaykay sa tunggal maysa, ay katarigagayan tayo met na sa graduan na santuan nga pamilya. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao nayanak saan a naparswa.
Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiyak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti managayat nga ama tayo, inted na ti dongdongwen na nga anak, babaen ti panangyanak ni Apo Santa Maria, ken ti panangayuan ni San Jose. Ikaamang tayo ken kuana dagiti kasapulan, dagiti pamilya tayo, tapno mainaig da kuma ti pagpatulad ti nasantuan a pamilya, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggem ti kararagmi. Idawdawatan tayo dagiti amin ang mga idadaulo ti panakaisaknap tinagan ni Apo Jesus. Tapno kanayo na makita dati agdanayon ang silaw ni Kristo, akas paggapuan ti bileg da. Dawaten mi ken ka Apo. Ikararagan tayo ti gobyerno ken aming akamkameng na. Tapno ti pagsayaatan ti kaduan ti kitaen da. Asaan lang ay tibukod da abagi, dawaten mi ken ka Apo. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo ang mapukpukawan iti namnama ken regta, amang saranget karag ti panubok ti biyag, tapno agbalin kuman ni Kristo akired da, ket kitaen da ati krus, ket may sampaset ti biyag ti tao, dawaten mi ken ka Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin na pamilya dito lugar tayo. Tapno agari kumati panagrespeto ken responsibilidad titunggal maysa kameng maysa akameng ket mapataod dagiti pamilya anapnuan pamateg. Dawaten mi ken ka Apo. Intay pairaman ngay kararagan dagiti amin ngagsagsagabay ti anyaman akita ti sakit. Tapno ni Kristo akatanukan na mangagas ti mangtarabay kadakwada. Dawaten mi ken ka Apo. Intay pay kararagan dagiti minatay tayo. Tapno ni Apo Jesus ang nagungar. Ited na kumatag na nayon abiyag kadakwada. Kenawaten na ida sa jay pagarian na. Dawaten mi ken ka Apo. Agulimet tayo antay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimma wat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggam ti kararag mi, o ama tulungan na kami nga agbalin ang modelo, iti bukod mi a pamilya, ket agbalin kami ang makaayayo iti imatang mo, dawaten mi daytoy, gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo a pagsupapak mi kadagiti basbasol mi, ket dawaten mi, tababaan ti panangibabaet ni Berhen nga ina ti Diyos, ken nipay met Apo San Jose, ibuangay mo kuma asilalagda dagiti pamilyami, iti sidong ti ayat mo ken kapyam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may karikat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti misteryo ti Pasko ti pannakayanak na, nagparang akas tao ket di makita, no pay kas Diyos saan a makita. Isong agtaod ti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, ngem impas ngay ni Berhen Maria iti umiso a tiyempo. Pinagkaysana ti namarswa ken ti parswa, tapno iti sidong na pabangunen na dagiti na idasay, ket isubli na iti sangalubungan. Ti kinaimbag na ngain kasigudan, ket ayaban na ti tao anapukaw, ket iturong na iti nailangitan a pagarayan. Anansata makipagragsak kami kadagiti amin nga angheles, ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na pagswa, di langit pendaganap no, iti pagkaidaydayawa. Itinaganti Apo, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa.
Pudnoon ay apo abiig ka akina santo ket si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik iso maiyawat to ama ipaay kada kayo. Hastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga innak ka minsalakan manupot sa ngalubunga. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga innak ka minsalakan manupot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to kenainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa dilagi, madaydayaw kuma,
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararwa.
Mararag tayo. Manangaasi nga ama, ipaay mo ka di, tada kami at inaraunam, kadagiti na ilangitan na sakramentom. Tuladen mi akan kanayon, tinasantuan a pamilyam, iti kasta, kalpasan di pa nagrigrigat mi ditoy daga, makikadkadwa kamto iti pamilyam, iti agnanayon sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Timisa tayo into no 31 Apo, alas 9 motlati rabii, into no 1, kaslasan di datoy Apo, ti value na, tadadagiti holiday of obligation tayo, December 8, December 1, ken tata 25, ay January 1, ken 25, dagiti ti talong holiday of obligation tayo, kasla Domingo datoy Apo. Tinti ay misa tayo dayjay Apo, ti into no January 1, kat alas 9 motlaeng iti bigat. Dito ito sentro. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibiti kaasi na pagtalawin na kumaga dagiti kinadakesyo ket pagranyagen na ti uneg dagita puso yo tilawag dagiti bertudes iso nga nang paksiat kadagiti sipnget ti lubong babaen ti tatao ti anak na ken na magranyag iti daytoy nasantuan nga aldaw babaen ti nagloryaan apan nakaipas nga iti anak na. Amen. Kinayat nang impakda arte anghel kadagiti pastores tinaindaklan aragsak ti makaisalakan apan nakaipas nga iti Kristo sapay kumatapon wen na dagita nakem yo iti ragsak na ket pagbalinan na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Ti Dios ana magkaysa ti langit ken daga babaen ti tatao ti anak na punwen na kay kuma ti kapya ken tinaimbag anakem na ket pakiranoden na kayto ti agnanayon aragsak na. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.